Swarnakamal জুয়েলার্স নিয়ে এসেছে শারদার্ঘ অফার, 30th September থেকে 10th October 2024। সোনা এবং হীরের গয়নার উপর পান দুর্গাপুজোয় আকর্ষণীয় অফার। 100% ছাড় হীরের, 25% ছাড় সোনার গয়নার মজুরিতে। মেগা লাকি ড্রতে 30 গ্রাম সোনার গয়নার সাথে প্রতিদিন লাকি ড্রতে তিনটি হোম অ্যাপ্লায়েন্সেস। প্রতিটি কেনাকাটায় সুনিশ্চিত উপহার আর পুরনো গয়নার এক্সচেঞ্জের সুবিধেও আছে। Terms and conditions apply. Joto media rokno teisa thaising ang pok thangkha je tini jara participate khainai, je student rok borok national team o borok thangwi participate khainai. Tei kaisa je scholarship no twi je jamela wng tongmani, already scholarship student rokni account o disburse wng thang paikha, jara o maya kho borok mannai. Hwnkhe tei kaisa kok joto guardian rokno, joto student rokno, joto college, university student rokno ang sao je agami 31 October ni bisingo portal o thangwi norok fill up khaidi, karon goto bosor rogo je tin bar char bar portal khulukjago, moni bagwino chini o je scholarship o jamela wngo, tei mwtwi jamela wngla, karon one time 31 October, bar bar ang nokno muitu khario je agami 31 October last date scholarship ni portal khulukjak tongnai, o portal o thangwi jotono apply khainani bagwi joto guardian rokno ang onurodh khaio, joto student rokno onurodh khaio je 31 October last date, 31 October ni pore tei omo portal pura totally bondo wngnai, joto guardian rokno request khaio, joto student rokno request khaio, 31 October ni bisingo jotono portal o thangwi habwi apply khaina bagwi. Karon wngya khe tei norok bar 31 October ni pore phaikha khe tei mo close wng thanai.